Bonjour, aujourd'hui on parle de savoir et connaître, lequel utiliser dans quelles circonstances. Un problème identique ou plus ou moins à l'espagnol, saber o conocer. Mais en anglais, on n'a pas ce problème puisque tout est to know. Donc, regardons quelques exemples. Savoir, le verbe savoir, on va déjà le conjuguer. Je sais, tu sais, on sait, nous savons, vous savez, ou vous ne savez pas, et elles savent. À l'imparfait, savent, S-A-V, puisqu'on utilise la forme nous et on enlève ONS. On utilise cette forme. Voilà. Pour le passé composé, il se conjugue avec avoir, elle l'a su. Et le futur simple, on prend S-A-U-R et on ajoute les terminaisons du verbe avoir au présent. Vous saurez. Très bien. Alors, comment on l'utilise, ce verbe savoir? Regardons déjà nos exemples. Le français, l'allemand, la réponse. On a un objet direct. D'accord? Ensuite, on a un infinitif. Voilà, objet direct, infinitif. Alors, ce savoir en anglais, to know something, to know a fact or an information, or to know how to do something. On sait des faits, des informations, des langues, on sait faire une activité. Donc, à l'infinitif, elle ne sait pas se servir. She doesn't know how to use a computer, to know how. Savez-vous faire du surf? Avec un nom ou un pronom. Cet étudiant ne sait pas sa leçon. He hasn't learned it. Ok. Je sais que les étudiants n'aiment pas les devoirs. I know that students don't like homework. Tu sais qui vient. Do you know who is coming? Voilà. Tu sais que Jean vient. Do you know Jean is coming? Do you know that Jean is coming? It can be omitted in English, but not in French. Tu sais ce qu'il faut faire. Do you know what we are supposed to do? Again, when we are not referring to something specific in French, we need to add that ce. Tu sais ce, what we are supposed to do. Avec une conjonction comment, si, quand, où, et le verbe conjugué. Sais-tu si Denis et Gabi vont se marier? Je ne sais pas quand ils arrivent. Je ne sais pas comment expliquer cette leçon. Donc voilà comment on va utiliser savoir, avec un infinitif, avec un nom ou un pronom, ou avec une conjonction. Alors que connaître, conjuguons-le d'abord. Je connais mes voisins. Tu connais ce quartier, on connaît, attention avec on, avec connaître, si on a un T, on doit garder l'accent circonflexe. Nous connaissons bien cette ville, vous connaissez l'auteur, elles connaissent la Guadeloupe. À l'imparfait, je connaissais, au passé composé, se conjugue aussi avec avoir, j'ai connu, ou elle a connu. Au futur simple, on utilise connaître sans le E, bien sûr, et on ajoute les terminaisons, donc je connaîtrai. Et puisqu'on a l'infinitif, le T, on garde l'accent circonflexe pour toute la conjugaison du verbe au futur simple et au conditionnel présent, bien sûr, puisque c'est la même forme du verbe qu'on utilise pour les deux. Alors, comment on utilise se connaître en anglais? To know. To be acquainted with, to be familiar with. On connaît des gens, des personnes, des endroits, des choses. Alors, on va l'utiliser avec un nom ou un pronom. Comme savoir, il sait la leçon, il connaît la France. He visited it. Connaissez-vous cet homme? Do you know him? Have you met him? Je ne connais personne. I don't know anybody. Il connaît le français. He has learned it, he can speak it. Ok? Sorry, I went a bit too fast. D'accord? Donc, connaître et savoir. Alors, au passé, si on utilise connaître, à l'imparfait, knew. Je connaissais Franck quand je vivais à Paris. That implies I don't feel that I know him anymore.
Au passé composé, to have met. J'ai connu Franck et Alice l'année dernière. That's when I met them last year. À l'imparfait, savoir, I knew that. Je savais qu'ils étaient partis. I was aware that. Et au passé composé, to have learned, to have found out. J'ai su qu'elle était malade hier. I found out yesterday that she was sick. Ok? Donc voilà, j'espère que ça aide. Ce n'est pas une leçon toujours facile. Peut-être ceux qui ont appris l'espagnol ou qui le parlent comprennent beaucoup plus facilement cette leçon. Vous inquiétez pas, on peut pratiquer encore et c'est comme ça qu'on y arrive. Bonne journée.